Obo hai kheno bini loge phai sokphaijak chini ro YTF ni General Secretary borom gwnang Sir James Debbarma, bono bo paiphlaiya hambai, bini jora kesepni bisingtwi phung chwngno tini iro phaiwi chwngno loge rw phaimani bagwi, jora rw phaimani bagwi. Obo hai kheno aro phai sokphaijak chini ro TWF ni General Secretary borom gwnangjwk Madam Gita Debbarma, bono bo paiphlaiya hambai tei khulumma yapharo. Obo hai khe chini ro Longtrai Valley eba 48 Korom Sorani chini most senior leader, chini borom gwnang sir Ratish Tripura, kwdwkma bisi romwi, kwbangma bisi romwi bo jati dophani choba khai phainai, tini TTAADC manthani bongni chobani yak tongo, bono bo paiphlaiya hambai tei khulumma yapharo. Obo hai kheno chini oro phai sokphaijak chini oro most senior leader SK Darlong, chini oro phai sokphaijak sub zonal ni chairman borom gwnang Sir Lebenjoy Reang, 48 Koromsora Block Committee ni President borom gwnang Sir Abhijit Tripura, chini YTF ni sengkrak, chini borom gwnang Sir Paritosh Debbarma, chini TUF ni District President Uttam Tripura, chini TUF ni Block President Motilal Reang, obo hai khe chini i 48 Koromsorani bisingni chini kwbangma YTF, TWF, TMP ni sengkrak sengkrakjwk nongno jotono paiphlaiya hambai tei chobani chibai tini iro jora kesepni bisingo phung TTAADC manmani salno tongthotok khaiwi chwng palaiwi chini pandano naithotok masajang khe tisanani bagwi nok loge rw phaimani bagwi nongno paiphlaiya hambai marogo. Obo hai kheno chini 48 Koromsorani bisingo joto phai sokphaijak chini bubagrano hamjaknai, chini jati dophano hamjagwi, chini bubagrano loge rwi tongnai, joto phai sokphainai chini takhuk bukhukrokno nongno bo paiphlaiya, tei chobani chibai, tei khapangni hamjakma yapharo. Ang to bisi kok larwkya, ani kok kisa samani bisingtwino ang parai rwnai, especially tini TTAADC manmani salo ekta message chini youth rokno. Ang as a youth ni wngwi youth rokno kaisa message rwgwino ang ani kokno pairwnai. Chwng tini TTAADC manmani salo chwngno je TTAADC rwi kalangnai, khaklamni thwi rwgwi, kolom twi rwgwi, phan rwgwi, choba khaiwi TTAADC chwngno rwi kalangkha. Chwngno TTAADC rwi kalangmani je o leader rokno chwng tini borom rwgwi khulumlaiwi khum boklaimani hai, bongni je kubui, bongni kubui choba bai, bongni kubui twidulma bai se tini chwng tini TTAADC hinwi manwi chwng tini iro bachagwi kok thaisa sanani jora mano takhuk bukhukrok. Obo hai kheno chini youth rok chwng ma uansuk bwswkang agogwi je chwngno TTAADC rwi kalangkha, obo hai kheno chwng chini chobano bwswkang success khai thanai takhuk bukhukrok. Chwng sai mano TTAADC soboni choba bai nangkha. Puilao chwng sai mano je chwng nugwi mano baksa hinkhe jekunu chwng je TTAADC manthani sikla rokno phan basuk jora phan rwlaikha. Tini TUJS hinwi obo kaisa sikla songothon bumung se takhuk bukhukrok. Obo hai uansugwino chwngbo chini sikla rok phan baksa wngwi tini okra chakrani kok khnagwi, okra chakrano loge rwgwi chwng chini chobano bwswkang magongnai, chwng chini choba success wngwi chwng salsa aro je tabuk i condition tongwi chwng salsa phiyokjaknai hinwi kha khaio takhuk bukhukrok. Ang aro bisi kok larwkliya, ani kok chikonsa samani ang irono pairwsina. Bubagra long live, Tipra Motha long live, YTF long live, TWF long live, Tiprasa long live. Hambai. Paiphlaiya hambai chini Niren sir no, chini bwskang.